Carolina and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello? Yes. Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi espero ku bo tin un bon siman. Whatever that means to you. Mi espero ku bo siman ta produktivo. Of no. Mi espero ku ta leuk pa esunnan ku ta wak futbol. Mi espero ku boso teamnan ta still den e running pa e World Cup. Anto pa esunnan ku a bai kas mi ta spera ku tòg bo por enjoy e resto di e weganan ku tini. Um, happy 4th of July for those who celebrate. Um, mi ta spera tambe ku um, sí, e celebracionnan di e weekend aki. Mi kere weekend aki ta un tiki druk. Ayer a kaba tot tin par di weganan interesante. Mi sigur ku awe tin hopi happening, dus mi ta spera ku nos por um, komportá nos mes riba kaminda. Anto no kore auto um, si nos ta having drinks. Um, pero yes, mi ta spera ku bo weekend a kuminsá bon. Anto um, pa e studiantenan ku a slag, ku Nan vakansinan a kuminsá kaba i mi sa ku tin vários skolnan tambe ku slowly ta getting into the vacation mood. Mi ta spera ku esei ta bai yendo bon. Anto di esei mes nos bai papia awe. Nos bai focus sí of course riba muchanan un tiki mas chikito pasobra ku nan mester di hopi guia i ondersteuning di nan mayornan òf di adultonan den nan bida eigenlijk. Pero awe nos bai papia di how to keep kids safe durante e summer vacation. Anto esei ta inclui hopi diferente cos, pero pa esei nos a bay papia cu Fundacion pa nos muchanan. Un djis mi ta laga Janelle introduci su mes, kico nan ta haci y kico e ta haci. Pero prome mi sigui mi kier bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na Total, na La Roche-Posay y na Pringles y of course na Cool FM tambe pa e espacio. So without further ado, Janelle no ta nobo na Sincerely Carolina, ni na Cool FM, pero um, Janelle, konta nos un tiki di ken bo ta, kiko bo ta hasi na Fundashon pa nos muchanan, kiko bos ta hasi. Bon dia, bon dia tur hende presente, tur hende ku ta skuchando nos awe mainta. Danki pa e invitashon Carolina una bes mas. Um, e topiko manera bo ta bisa ta summer break, um, vakansi, um, ya, muchanan ta out of school, dus Mayornan ta manda kabes, no no sa kiko pa hasi, anto manera semper Fundashon Semper ta prove informashon pa hasi e trabou di e mayor un tiki mas fásil. Pero promé ku esei laga mi introdusí mi mes, mi nòmber ta Chanel Artsen, mi ta un pedagogisch consulent na Fundashon pa Nos Muchanan. Loke nos ta hasi ta nos ta duna guia i konseho na mayornan ku tin yu entre zero pa diesdos aña, dus bo por pensa riba desaroyo di nan yunan, komportashon, diferente kos ku nan ta enkontrá komo parents, Anto nan mester duna tiki guiansa den esei. Nos ta purba di duna nan e tips and tricks pa empoderá nan un poko mas pa por yuda nan pa eduká nan yunan mas mihó. Banda di esei tambe nos ta duna guia i konseho na e sentronan di kuido na Aruba. Nos tin diferente opvangcentras ku ta registrá serka nos. Nos ta duna workshops, trainingen, courses. Tambe nos ta Prove un lista di sentronan di kuido na mayornan en kaso ku nan ta buskando un krèsh. E no ta un lista di rekomendashon sí. Semper nos ta duna mayornan e espasio pa nan mes bai hasi e chekeo pa wak kiko ta fit pa nan. Pero manera mi a bisa nos ta purba di yuda mayornan mas mihó ku ta posibel ku diferente kosnan. Anto den e kaso aki por ehèmpel vakansi kèmp tambe ta algo ku hopi biaha nan ta yama puntra bo sa bo ta rekomendá un kèmp pa nos òf bo sa konosé un kèmp ku tin tal tal kos pa mi yu, mi yu gusta tal tal kos. Anto yori loke nos ta hasi ta semper nos ta Of sea traha un lista p'e mayornan of mirando ku tur hende riba social media nos a disidí di traha un album riba nos Facebook page kaminda ku nos tin tur e campnan einan anto mayornan mes por hasi nan escogencia wak kiko ta den nan budget wak kiko ta bon anto ya manera pa bisa pa make their life a little bit easier. Mi ta gusta kon bo hasi un hopi bon splikashon di eigenlijk kiko tur ta boso trabou. Mi ta kere diferente hende konosé boso den diferente settings of course, dependiendo di ki servisio nan por ta nan yegi buska serka boso òf den ki setting nan a konosé boso. Pero boso ta hasi hopi awareness campaigns nan tambe, right? Pa diferente temporadanan. Dus mi yegi tin boso bijvoorbeeld pa temporada di karnaval, temporada di fin di aña, anto awor aki nos ta den e temporada di vakansi. So, Prome ku nos bai over na na basa e details nan di how we should keep children safe, pakiko Even para keto na e temporada di zomervakantie como un temporada cu ta rekeri atencion ta importante. Mi ta kere cu other than cu muchanan ta bay por ta get bored of bosa, bo mester pensa cosnan di haci. Ora nos ta pensa di bosa tin un safe summer vacation, what are the maybe unsafe things cu ta happen in this period? Pakico ta importante pa papia di un topico asina? Mi ta kere loke ta pasa ta hopi bia mayornan tin cu sigui traha den the vacation period. Anto bo ta haña muchanan cu kisas ta keda cas nan so. Bo ta haña muchanan kisas cu ta kisas bay busca actividadnan outside of the house, anto unsupervised. Dus mi ta kere einan nos kier yega pa educa mayornan cu kisas si bo no por haci un vakantiecamp, yo bo ta busca otro alternativanan naturalmente, kisas un tanchi, un hende cu bo conoce, cu bo tin confiansa cu nan naturalmente, cu por wak cu bo yunan mientras tanto cu bo ta traha, paso e vacation ta basta largo, 3 siman, anto hopi mayor kisas no por tuma vakantie pa 3 siman. Anto pesey nos ta duna informacion tambe riba nos platforms pa asina tin different actividadnan cu bo por haci despues di horario di trabou of sea cu nan ta bay keda cerca un conoci. Bo tin tambe opvangcentra, centronan di cuido cu ta keda habri of cu ta provee tambe diferente campnan cu ta den e package caba cu e mayornan ta paga. Anto esey tambe por bira un alternativa pa nan. Pero mi ta kere pa preveni cu muchanan ta riba caya, pa preveni cu muchanan ta not supervised na cas, nos ta haña ta importante pa mayornan para keto un rato riba kico ta importante ora muchanan ta na cas. Esey ta algo cu Fundacion ta bringa p'e, e safety di e muchanan. Anto nos ta kere cu door di duna informacionnan aki na mayornan, e ta yuda nan tambe un tiki van, ok, laga mi pensa un rato, pasobra den e rush di traha, tin ora bo por lubida, bo sa scol a cera, anto ok, what do I do now? Dus mi ta kere ta hopi importante cu nos ta para keto toch riba esey, anto mi ta haña bunita tambe cu a invita nos kinan pa usa e plataforma pa haci uso di esaki tambe. Danki pa splica esey, Chanel. Toma wak, e ta algo cu bo ta haci hopi aña caba, dus indeed bo ta share e informacion di kico tin den e vakantieperiode. Anto mi ta haña leuk cu segun mi ayer of ta anteayer bo sa post tambe kico ta e important things to keep in mind, como ta choose activities tambe durante temporada di vakantie. Mi tambe ta traha den un lugar unda cu tin diferente hende cu diferente yu. Anto mi ta ripara cu ora e luna di juni cuminsa, conversacionnan erover ta cuminsa, right? Ken ta bay biaha, ken no ta bay biaha, kico ta pasa den e otro basta dianan, si tin afsprakennan, depende di edad di e muchanan, right? Si nan ta haya un schedule cu ta un tiki mas independent, por ta esaki ta bay ta e summer cu nan ta get into manera the gym of sports, right? Pero tur esey indeed ta require logistics. Anto mi ta kere cu Aruba, even though e ta chikito, e logistics nan por ta tough pa mayornan cu, por ehempel, ta traha den trabounan cu no ta as flexible, cu por ta no ta laga bo sali bay un rato, busca hiba, right? Of trabounan cu ta keda hopi leu y ban bisa bo no tin auto. Anto mi ta kere cu por ta nos no ta para keto suficiente na e realidad ey tur ora, cu e opportunities nan no tur ora ta offered close by of di un forma cu ta accessible of cu e costonan cu por bin, no solamente di ban bisa un camp of un actividad, pero tur e costonan cu ta bin acerca door di bijvoorbeeld transport, etc., etc. Kico ta bo ervaring? Bo tin diferente aña cu bo ta share camps, cu bo ta wak, kico ta, mi no ke bisa trends, pero por ta cosnan cu bo ta notice di kico ta cosnan cu nos comunidad mester djele, ki tipo di understanding bo ta pensa cu nos echt mester falta mas di mane e tipo di cosnan aki, considering e reality di nos isla? Mi ta kere, of ja, kico nos a ripara e aña aki si, mi mester bisa e camp nan a cuminsa bira hopi mas creative. Den sentido cu nan ta focus hopi tambe riba community work. Mi ta wak camp nan cu, por ehempel, un Cas Marie ta ofrece un camp pa muchanan bay, anto nan ta bira mas consciente tambe con bo ta cuida personanan di edad nan mas halto. Bo sa, how do you take care of the elderly? Cu ta algo cu E ta pa un cierto edad naturalmente, mucho no tiki mas grandi, pero e ta haci nan mas consciente tambe di the aspect of giving back. Dus no ta solamente un camp cu tin actividadnan, pero tambe cu un proposito. Nos ta wak campnan tambe cu ta focus mas riba e parti di e IQ di e muchanan. Ban focus riba un STEM camp. Dus diferente cosnan caminda cu ta enfoca no solamente riba hungamento of, pero mas cosnan pa stimula e desaroyo di e muchanan, cual nos haña hopi great pa wak. Trendsnan, mi mester bisa kiko nos ta wak hopi tambe, por ehempel, si un mayor yama nos ta pa puntra nos kua ta camp ku hopi mucha ta bai, por ehempel. Anto e nan ta, si, popularity. Anto nan ta base nan decisions off of that. Anto mi ta pensa hopi bia komo mayor ta importante pa bo no kis un camp ku abo gusta, pero mas bien ku bo yu lo gusta, paso at the end of the day bo no kier pa bo yu yega kas tur dia of pa paga un camp, por ehempel Treshen Florin, anto bo despues the second day bo yu bisa bo mi no ke bai mas, pasobra e no ta den su interes. Anto manera kiko bo a menciona por ehempel na pia di trabou kisas bo ta haña coleganan en berdad ku ta ku ta combersa ku otro, anto un ta bisa mi yu ta ok mi tambe ta bai hiba mi yu einan because it's easy, e ta facil, bo sa bo tin Bo spray kafe bo sa spray kafe, dus Pero at the end of the day nos no ta puntra nos yunan kiko nan mes kier. Naturalmente bo tin ku basera esei tambe riba bo budget pasobra kisas bo budget no ta fit e camp di mi ta bisa 350 florin. Anto yori e ta importante pa yori bo bai hasi un sondeo riba e campnan ku tin via nos Facebook page por ehempel anto bo ta wak e prijs di esunnan ku bo ta henta economico anto esunnan ku bo ta pensa lo ta algo ku bo yu ta gusta, anto yori bo ta sinta ku bo yu anto bo ta dun'e por ehèmpel these five options. Anto a base di esei bo yu ta kisa yori e ta fit bo budget anto bo tambe sa ku ta algo ku bo yu ta bai gusta pa bo no haña ku bo yu ta break bo sa hak af in the middle of the camp pasobra yori e ta zonde. Nos esei ta un kos ku nos ta enkontrá tambe nos tin mayornan ku no por paga un camp ku tambe ta algo ku hopi bia ta sosodé. Anto yori nan ta yama nos pa wak sa kon nos por yuda kesei. Un aña mes nos tabata tin un campaign ku nos ta traha ku diferente otro organizations pa yuda paga un parti di e camp pa algun muchanan ku tabata kier a bai un vakantie camp pa mayornan ku no por ègt paga. Loke nos ta hasi tambe ta nos ta buska e campnan ku ta in the budget range di e parents nan aki of di ora nos ta yama e camp anto geef aan si nan ta willing pa bo sa donate un spot of anto tin ku ta koperá kual esei nos ta haña hopi bon pasobra ya nan ta kumpli e nesesidat di e mayornan tambe dus nos ta purba di yuda unda ku nos por pero si akaso no por semper nos ta buska esunnan ku ta den e e budget di e mayornan paso manera nos a bisa mayornan tin ku traha anto Nan no ka laga nan yunan nan so, pasobra bo tin mayornan ku no tin e luxury pa laga nan yunan yun kaminda. Anto yori e ta bira difísil. Esei nana nos ta purba tambe di yuda, pasobra tin mayornan ku really cannot afford a camp. Mi ta haña ku diferente puntonan ku bo menshoná ta hopi Hopi importante, right? Mane ki budget bo ta going into, por ta contra en pan bo ta cuminsa plan esaki. Nos sa cu e ta un temporada cu ta bin tur aña, right? Nos sa tambe cu na Aruba no tur ora nos ta good at planning. Dus even though e ta algo cu ta pasa tur aña, nos ta tende e mesun discusion ora ta bo sa cumpramento uniform of schoolgeld, etcetera, cu bo sa. Ta algo ku nos sa ku ta recurring, pero ya, tin tin ora e tin te maken ku ku planning, pero tin ora e tin te maken ku gewoon no tin espacio pa plan mes pele, even if you wanted to, right? Dus mi ta haña nice ku bos ta hasi sowieso e e e homework kasi, bo sa di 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 hasi e pre-selections nan ei pa yuda mayornan pasobra ku obviously Boso kier contribui na na cu e mucha ta den un safer environment, no? No just un safer environment, pero hopefully tambe cu ta bo sa yuda develop anto pasa un tempo cu ta nice. Pero algo cu mi a tuma nota di dje pasobra a menciona esaki semana pasa caba mi tambe ta haci camps, mi ta tin un par di aña cu mi no a haci el, e aña aki mi a dicidi cu atrobe mi ta haci un summer camp. Anto mi ta ripara cu den mi registration Ta puntra hopi kos. Anto tin ora hende ta hayele un tiki apart, e ta kasi manera un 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 job interview almost, pero e ta ku komo e adult ku ta bai ta responsabel di bo sa x amount di mucha, mi mester por ta prepará, right? Anto prepará den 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 a lot of senses. Pero tin ora mi ta kombersá tambe ku amistatnan, anto bo sa mi ta puntra nan mane mane ok komo mayor bo sa di un mucha di ongeveer e edat ei mane. Mane, did I miss a question? Mane, algo ku bo ta pensa komo parent, mane, mi lo definitely bisa bo, you need to know this. Anto, nan ta bisa mi, por ta nan ta duna mi feedback, pero at the same time nan ta mane, mi nunka mester a yena asina hopi informashon pa mi yu, right? Pa mane un camp, anto, of mane, mi ta sinti nos ta birando mihó den esei sí, pero mi ta wonder to what extent, bo sa, esei ta bira parti di e proseso tambe. Mi a skucha bo papia di bijvoorbeeld crèshnan tambe, no? Entonces ek ta ongoing conversations ku what do you ask, right? Unda bo ta bai laga bo yu, kiko tur bo ta inquire about promé ku bo make that decision. Kiko boso ervaring ta ku esei? Bo sa, e ta budget ta importante, anto interest di mucha ta importante, pero what about the safety di environment unda mucha ta bai spend time tambe? Sí, loke nos ta hasi tambe ta, nos ta duna mayornan un checklist ku different questions ku nan por puntra, por ehèmpel, kosnan ku bo ta wak, no? Ora bo drenta, loke mi ta bisa mayornan tambe ta, semper baha for di bo outo. Dus no djis yega anto baha bo yu, you have to be comfortable pa bo sa unda bo ta lagando bo yu. Naturalmente, si e ta un ambiente ku bo no ta konosí kuné, ta hopi importante pa bo bai meet e persona tambe ku ta bai ta enkargo di e camp, pa bo tin un good feeling, pasobra no ta pasobra bo yu gusta e camp, that means that it's a go. Ta hopi importante pa bo bai anto puntra e necessary questions. Por ehèmpel, si nan ta hasi uso di un first aid kit si akaso algu pasa, si nan ta bai sali ku e muchanan, kiko ta e guidelines, kiko ta e rules ku ta bai tin, tambe kiko ta importante pa loke ta trata kuminda, bo sa, si kiko nan ta ofresé, si bo tin ku trese kuminda si òf no, si nan ta usa sunblock ora nan bai pafó ku e muchanan, uso di awa, bo sa, si nan ta bebe sufisiente awa, bo sa, better pa bo ta the annoying parent ku ta puntra all of these questions ku bo no yega kas, por ehèmpel, anto bo ta haña bo yu ful kimá pasobra there was no use of sunblock ora nan a bai beach, por ehèmpel. Asta si bo yu tin e sunblock den su tas, ta importante pa bo papia ku e persona pa nan por reapply esaki, pasobra muchanan no ta bai hasi. No. We've all, I mean, as adults mes nos ta have un hard time tin ora pa manera. Exactly. Dus e ta kosnan ku nos tin ku ta less comfortable with the uncomfortable. Dus asta si bo ta bai hasi e esun ku ta enkargo di e camp un tiki uncomfortable, pero pa abo sinti comfortable komo mayor, it's very important. Anto, p'esei nos ta pone tur e flyers na riba nos album, pero it's not e no ta un rekomendashon. No, yes. Pasobra kisas ami a bai bishitá e camp, por ehèmpel, di Carolina mes, anto I think it's a great camp, pero kisas mi kolega no ta haña ku e ta bon. Dus e no ta, dus nos no por rekomendá un camp na un hende, e ta pur kiko e mayor mes ta sinti konfortabel kuné. Anto p'esei ta hopi importante pa bo wak diferente kosnan. E ambiente tambe, si ta un espasio chikitu pa 25 mucha, e development no ta bai ta bon, pasobra bo tin tur mucha riba otro. Dus esei ta kosnan ku bo tin ku wak, maske ku e camp ta super leuk, anto bo yu gust'é, anto they're doing so much activities, bo tin ku wak e safety tambe di bo yunan. Dus e ta un balanse, no? Dus bo tin ku echt hasi e chekeo, hasi e sondeo, bai wak pa bo mes. Anto no djis no pasobra bo kolega òf bo friend ta haña ku ta super bon, anto you're just gonna go along with that. Dus ta hopi importante pa bo mes bai hasi e chekeo anto puntra e necessary questions. Loke nos ta hasi tambe, huntu ku ATHA, nos ta duna presentashonnan na seguridat den camp pa e leidsternan di campnan. Dus esnan ku ta interesá, nos ta duna workshop pa esei. Otro siman djasabra nos tin uno kaminda ku nos ta focus riba safety. Si akaso un mucha kai, kiko bo tin ku hasi? Si tin un kandela, kon bo ta evakuá ku tur mucha? Ken ta esun ku responsabel? Ora bo bai un buitendag, kiko ta importante pa bo tene kuenta kuné? Muchanan mester tin patches ku nan nòmber riba dje pa bo por rekonosé nan. Usa t-shirtnan ku tin koló pa bo por rekonosé nan, ku tur mucha tin e mesun koló. Bo sa ta konan ku kisas bo no ta para ketu na dje, pero e ta yuda. I e ta hasi tambe mayor un tiki mas trankil pasá ku bo tin tur kos arranged. Dus mi ta bisa e registration form ti bo super bon keda kuné, pasobra mi ta kere mas informashon bo tin, mas mihó pa prevení ku you don't want nothing to happen. Dus mas kos bo sa, allergies, Korekto, korekto. Doctor, all of those things, emergency contact, ta kosnan ku ta hopi importante pa bo tin en kaso ku algo pasa. We're hoping that e no pasa, pero you never know. Anto ku bo mester, manera bo ta bisa, no? Ku bo mester ta prepared, pero tambe tin e open communication. Anto ku esaki ta, bo sa, ami ta traha mi form, anto ami ta haña reasonable ku mi ta. Puntra manera ongeveer 25 pregunta pasa. Pero atrobe manera bo ta bisa ku bo por tin un mayor ku ta bisa, sa mi no sa si mi ta sinti te hasta e aña aki mi a pone un explicit manera photo release form, right? Pasobra para nos saka potret, e ta leuk, anto bo tin un group chat di e parents, por ehempel, pero tin social media tambe, anto mi caso nan ta teenagers. Bo tin teenagers tin un saying, anto e ori tambe ta manera, ok, parents por ta release, pero teenagers con boso mes ta sinti about it, right? Pero cu bera bo mester tene e conversacionnan habri, pasobra cu, ja, nos ta papiando di muchanan, anto cu e necesidad di tin un opvang no ta bira e unico driver pa unda cu nos ta kies pa laga nan. Anto esey no ta conta solamente pa vakantie, pero mi ta kere at all times, right? Even si bo tin amistadnan cu, por ehempel, ta juffrouw di school, anto nan si tin vakantie mes un periodo, right? Y nan ta bay spend extra time cerca e friend aki, mi ta kere tambe ta reasonable pa tin, basa, questions cu nos ta puntra, anto conversations to be had, even though nan ta hendenan cu Conoci, correcto. Pero atrobe mi ta kere cu e ta e manera double edged sword cu nos tin na un pais manera Aruba. Nos tin hopi confianza den hende y nos no solamente confianza, pero nos ta asumi cu hendenan ta come from a good place and they will, basta, be good and do good, pero esey por pone tambe cu tin ora nos ta oversee por ta little things nan cu ta Si, mi ta kere tambe cu nos tin cu tene cuenta cu esey ta responsabilidad di nos tur. Dus maske cu bo ta inscribi bo yiu den un camp, tur e responsabilidad no ta solamente riba e camp. Abo como mayor mester puntra e preguntanan necesario, bo mester sinti comfortabel pa laga bo yiunan. Anto, paso si algo pasa, nos no por blame solamente e camp. Everyone has a responsibility den e decision making. Naturalmente, bo kier pa tur cos bay bon, pero nos tin cu haci nos huiswerk tambe. Anto, den esey nos ta purba di yuda mayornan pa no djis inscribi y cla. Bo sa, ask those questions pa bo haña sa. Un registry form, esey ya caba ta bisa hopi di un camp, so bo ta wak cu e persona tin interes pa e bienestar di e muchanan cu ta bou di su cuido pa those 4 hours or 8 hours. Dus esey ta bisa hopi caba. Pero mi ta kere ta importante si pa mayornan baha, zorg pa bo yiunan ta okay. Pasobra nan tin cu keda un siman of dos, tin camp cu ta hasta 3 siman. Anto bo kier tin e feeling ey cu ora bo bay trabou, bo sa cu bo yiu ta bon. Mi ta full agree, anto si, mi ta kere pensey tambe bo ta kies pa crea environments nan. Mi ta hari pasobra mi ta corda tot tin un aña cu segun mi ta te muchanan tambe un tiki mas grandi, tot tin un ruman grandi cu eigenlijk no tabata within that age, pero tot tin un specific activity cu tot a hopi. Te mayor a puntra mi mane, bo sa e ruman grandi cu ta un adult caba lo ta interesante? Mi a bisele, claro, uno mane activities nan ta super organized, anto parents, by all means, si boso tin un dia liber, anto den mi caso tambe ta mane e ta include volunteer work, right? Dus si bo ta interested in algo, bini, pero tambe pasobra mi ta sinti comfortabel cu con e ta hinca den otro, cu I have no problem cu un parent being present, basa e ta un extra adult, anto eri bo tin, basa, more chaperones, etc. Pero mi ta kere tambe ta duna e sense of mane confianza e ora e cu, ah, ok, basa mi tambe ta haña activity leuk, mi lo por participate, anto bo ta haciele y eri nan por make mee tambe. Anto mi ta kere cu esey tambe ta algo cu por ta nos mester mas ora nos ta papia di mane actividadnan di mucha in general, sports, basa, of special activities nan cu mi sa cu den sport, por ehempel, tin ora parents nan ta contribute to un environment cu no tur ora ta leuk. Pasobra nan ta bira hopi fanatic, si. Pero basa cu si nan por tei pa ora di trainings, etc., con e muchanan ta worde papia cune, kico ta conversations nan cu ta happening in the background, right? Cu por ta muchanan mes no ta para quieto, pero door di continuous exposure e ta impact nan. Anto mi ta kere esey tambe ta algo cu te hasta ora bo ta papia di conocinan, no? Kico ta reglanan na e cas unda e ta bay spend time despues di un par di siman di zomer, bo ta bay haya un kid cu ta bin cu different expectations di kico ta reasonable Kico or ta not. Ambiente tambe. Si, paso kisas ora abo bay cerca bo friend, e ambiente ta fit for you. Pero kisas e ambiente no ta fit pa un mucha di 5 aña, por ehempel. Bo sa kisas e yu di bo amiga tin 12 aña. Anto bo yu tin 5, anto ok. E ta bai haña annoying i nan ta bai pasa malu. Korekto, òf kisas e mucha di 12 aña ta wak kosnan ku no ta appropriate pa un mucha di 5 aña. Anto òf bo tin mucha di 12, so you never know. Si tin un age gap grandi, hopi biaha esei muchanan ta pick up different things, foral muchanan chikito, anto yori bo por haña ku e komportashon ta kambia. It can be positive, it can be negative. Dus mi ta kere, manera bo ta bisa, asta si un persona di konfiansa, e ta importante pa bo sa kon e ambiente ta. Just ask those questions, kisas e ta bai ta un tiki fastioso pasobra ta bo friend, but again, komo mayor you want to be feel safe, bo sa, pa bo sa ku bo yu ta okay. Cause asta hendenan di konfiansa, sometimes you never know what can happen. Dus mi ta kere e ta importante pa nos do the homework before nos take a decision di hasi algo. Vooral si bo ta na trabou full vakantieperiodo, anto manera bo ta bisa bo no por sali and it's a job that requires hopi di bo, anto e ta bira dificil pa bo por bai bin. Dus bo kier ta sigur dat ku bo yunan ta okay. Chanel, tin anything ku bo ta pensa nos no a papia di djele of no a para keto na djele ku bo ta pensa, Carolina, esaki ta algo ku definitely boso komo fundashon ta wak of boso ta ripará i boso kier pa hende tin in mind? Mi ta kere tambe e parti di biahamentu den periodo di vakansi, tene na kuenta ku komo mayor kisas abo ta haña algo leuk pa hasi that's fit for your age, pero nos no por rabia ora e muchanan bai mei, anto nan ta cansa, nan ta, pasobra nan ta chikito, dus hopi biaha nan no, e comprension nan no, nan no ta comprende dicon nos tin cu cana den un mall 10 ora, por ehempel. So, bo sa tene Ainda na mami no ta cuenta. cla. Exactly. Ainda nos ta shop, mami. Dus tene na cuenta cu mester tin algo pa tur hende por divirti. Dus no ta cu nos ta bay un vakantie, anto full e vakantie ta plaña cu nos ta bay mall tur dia, anto bo tin muchanan chikito cu ta hunto cu bo because they don't think that's fun at all. Maske si nan ta haña un coy hunga tur dia, but that's for a moment. Dus ora bo planifica bo vakantie semper percura cu bo tin cosnan pa abo haci como mayor, pero tambe pa bo yunan haci. Hasta si bo ta traveling por ehempel den avion, bo conoce bo yu, bo sa kico bo yu gusta, kico e no gusta, bo sa kico ta haciele trankil, kico ta haciele inkieto. Por ehempel si bo tin babies tambe, prepara van tevoren actividadnan cu e ta haci. Si bo tin un long period of traveling pa percura cu bo haci bo trabou un tiki mas facil. Bo sa, pa nan no cansa, pa nan no cuminsa yora, pa nan, bo sa, you wanna make it pleasant for everyone. Dus mi ta kere preparacion den esey ta hopi importante. Manera bo ta bisa hopi bia nos ta gusta laga cos pa last minute. Anto yora tur ta den paniek, anto nos ta lubida e cosnan chikito. Dus planificacion mi ta kere no solamente ora bo ta biaha, pero gewoon si bo yunan ta bay un camp of hasta si nan no ta bay un camp pa bo haci actividadnan tambe cu nan. Mi ta comprende ki tin mayor mi no nos a bisa cu ta traha full e vakantie, no no por haña hopi dianan di vakantie, pero e despues di bo orario di trabou hasta si bo por djis haci algo, it can be an hour, pero ta hopi importante pa bo tin e quality time, dus e e duracion hopi bia no ta no ta importa si por ta mas cu bo por, pero mi ta bisa e e tempo di calidad ta hopi mas importante, anto bo yunan ta keda corda esey pa semper, bay cana na laman, Bai hasi aktividatnan, bo hasta na kas bo por hasi un karaoke òf bo por hasi un talent show, bo ta invitá tur e famia na un bingo night, bo ta kushiná algu den kushina, dus kosnan ku bo sa bo yunan ta keda kòrda. Dus asta si nan no por bai un kèmpo nan ta keda na un konosí. Despues di sei ta di bo orario di trabou perkurá pa bo tin tòg wèl tempu pa hasi algu ku nan. Un persona mas grandi asta bo nan por yuda bo planifiká aktividatnan. Yora bo ta bisa oke esaki ta nos budget, nos por hasi por ehèmpel un aktividat ku ta rekerí plaka den e siman aki. Anto yora nan ta kis kisas nan ka bai un go karting, yora esei ta bira aktividat. Anto yora around that bo ta hasi diferente otro kosnan ku kisas no ta rekerí hopi plaka, un laman, un aktividat di pintamentu na kas, kosnan ku yori no ta require, sí, pa tòg wèl nan sinti oke mami ku papi ta traha pero ora nan kaba kaba di traha nan tin e tempu pa nos, pasobra mi ta kere nan ta bai nan ta bai komprondé esei si nan tin aktividatnan ku nan por hasi huntu ku nan mayornan tòg wèl. Dus mi ta kere esei tambe ta hopi importante paso e realidat ta bo tin mayornan ku no por paga un kèmp. Anto yori, bo sa nan ta bai na un famia, pero tòg wèl yori despues di esei bo tin un tempu pa pasa huntu ku nan ku nan ta bai keda kòrda pa semper. Mi ta kere ku, ya, preparations, no? Ora ku bo a mention travel tambe, indeed, e ta e keeping in mind tur e age groups nan, ami a grow up ku parents nan ku love to travel, mi ta full grateful pa esei, pero indeed ta tin dianan ku mi ta ta sinti mane why are we looking at old buildings only? Bo sa mane, mane esei so nos a hasi full dia of hera nos tin 2 dia hasiendo esaki kaba mane. Bo sa mi ke I wanna participate, pero also like, can we do something else? Un game room, algo, right? Si. Dus mi ta full comprende, anto mi ta kere esei tambe ta un bon momento pa nos para keto na korda eigenlijk. Mi ta enjoy ora ku mi ta skucha konversashonnan di personanan ku ta korda back eigenlijk, kosnan ku nan a hasi ora ku nan tabata young of ora ku nan tatin yunan chikito durante e temporada di vakantie, pasobra esei tambe por ta un nice conversation starter, no? Manera bo a menshoná algo manera, por ta nos nunka no yega bai kana den mondi of bai hasi un hike, anto bo ta papia, anto por ta esei ta pica un interest, anto esei kaba por bira un activity. Dus mi ta kere e telling stories tambe, mi ta sinti ku dor di nos devices nan awendia nos no ta have a lot of conversations. Sí, pasobra nos no ta as bored, right? Anto hopi conversations nei ta bin dor di mane going down memory lane of boredom, anto eri bo ta spark algo. Pero mi ta kere esei tambe por trese oportunidad pa figure out y explore possibilities nan ku por ta nos no a explore promé. Nos tur yegi ta mas yong. We all have something we remember ku mane, "Ai, esei ta hopi leuk," of esei a echt mane, I Si, still bo have that bo ta memory. Reflekshoná, si. Pero mi ta kere tambe puntra nan. Bo sa puntra bo yunan, "Kiko boso kier hasi?" Anto yori kisas nan ta bin with the most outrageous thing. Pero mi ta kere ta bon pa bo pick nan interest, si, pasobra yori bo por keda baki na af, "Okay, nos por hasi esaki." Anto yori bo ta fit e needs di tur hende. And I think that's nice, pasobra yori nan ta sinti manera mi ta wòrdu skuchá. Anto esei tambe ta krea un konekshon tambe komo mayor i yu. Pasobra mi ta wòrdu skuchá, anto we're actually doing something that I wanna do. Anto esei mi ta kere ta hopi bunita. Meno bo ta bisa, por ehèmpel, un hike mes. Bo sa nan ta bisa, "Nunka mi a bai riba un hike," òf kisas nan a wak algu riba nan tablet, un video, nan kier hasi un hiking experience. Anto yori bo ta krea esei pa nan. Dus mi ta kere en bèrdat pa pick nan interest ta conversations, anto a base di esei tambe bo ta fit nan needs. Naturalmente si e ta kai den bo budget òf si e ta algu ku ta haalbaar pa boso hasi. Pasobra nan bisa, "Okay, I wanna go to Las Vegas," si e no por. Bo sa, si e no por, e no por. Pero mi ta kere si den conversation bo ta haña sa kiko ta nan interes, anto a base di esei bo por hasi loke bo por komo mayor. Pero e parti di e konekshon e ta yuda tambe ku e laso, pasobra together we're doing something. E por ta e kos di mas chikito, pero una bes ku bo ta hasiendo algu huntu komo un famia, e bo yunan ta bai kòrda esei pa semper. Anto mi ta kere einanan tambe, por ehèmpel, ora di skohe un camp tambe, si por, mayornan ku por, purba di no hinka bo yu 3 siman den un camp. Purba di tòg wèl tin un balans ku bo ta bisa, "Okay, Esei mi den quiere e di puntra. 3 siman mi ta bai purba di wak si mi por haña, okay, 2 dia off," òf kisas si e no por, esei nos ta komprondé tambe, pero òf wak si bo por traha half day pa bo tòg wèl por hasi algun kos ku bo yunan, paso nan tambe ta sinti ku, okay, full e temporada di vakansi mi ta bayendo e camp aki, and I think after the second week den mesun aktividatnan, anto si nan keda den mesun camp, but nan por kansa un tiki. Dus mi ta kere ta bon pa bo tin un balanse den esei tambe. Anto tambe e parti di drumimentu ta hopi importante. Rutina di kas, bo schedule. Nos ta komprendé ku hopi bia muchanan ta nos school's out, no tin skol, nos por drumi, nos por keda lanta te lat. Pero ta importante pa mantené e struktura to some extent si, pa yori vooral si ta e promé siman promé ku skol kuminsá, pa ban kuminsá bai bèk den e rutina, pa asina tòg wèl ora skol kuminsá ya nan ta drumi trempan, nan ta haña nan temporada di sosiego i nan ta fit pa kuminsá skol on the first day of school. Esei mi quiere bisa, so mi ta haña tòg esei ma e vakantie aki ta un tiki mas kòrtiku, mi sa ku ta tin adjustments nan den e schoolvakantiesnan, nos tin otro vakantienan durante aña ku ta pone ku esaki a bira mas kòrtiku. Um, Pero manera bo ta bisa, no, e ami toevallig mi a corda riba e, bo sa cu bo ta corda riba cosnan cu bo ta haci ora bo ta yong, pasobra cu mi tin un amiga cu nos ta friends for ora nos ta hopi chikito, anto nos tabata na tennis, anto e coach mi no sa el a puntra nos mane mane con hopi nos dus con hopi aña nos conoce otro, pasobra e ta wak cu bo sa, nos a nos a combersa, anto nos nos a bay pensa, nos a mane ah nos conoce otro hopi tempo. Anto el a randomly mention cu mane ora nos ta chikito nos ta gewoon cana bay dam, por ehempel. Anto inventa, anto nos ta traha, nos ta traha rafts. Anto inventa, pasobra ta inventa, awendia mi ta pensa mane bo sa cu mane smartphones of algo asina, si mi mama mester a wak mi location cu mi ta na un dam, bo sa cu mi kimen mane what are you doing there, come back now, bo sa. Pero e tempo ey ta gewoon bo ta confia mane atari cu nan ta yega bek by sunset, bo sa kico mi ke men? Anto di por ta bo ta yega bek cu mane dos cartan anto full muha of bo ta yega bek mane bon bon, who knows, right? Pero nos ta papia di esey, anto mi ta pensa mane oh my gosh, anto mi conta un di mi sobrinonan, mi ta mane oh my gosh, bo sa mi ta papia cu Najah, nos ta papia di dam, anto e ta ta full mane. Tanchi Caro, abo ta hunga den dam? Bo sa paso e tin this image of me as an adult ku mane I would never be interested den algo ku ta seem mane disgusting, right? Pero el a habri un conversation unda ku mane ew, oh my gosh, bo sa, anto kiko ta leuk, kiko no ta leuk, anto bo sa kiko bo ta enjoy, kiko bo no ta enjoy, etcetera. Pero e e e activities-nan ei tambe ta ta bin di un tiki boredom, ku mi ta sinti tambe muchanan di awendia no ta experience as much. I boredom ta importante pa nan sinti un tiki di esei, p'esei nan tambe bo tin ruimte pa creatividad, pero bo tin ruimte tambe pa manera sinta ku por ta gevoelens, por ta siman pasá e camp ta ta leuk bèrdat, pero bo sa mi no a gusta por ta kon a bai om ku un mucha, pero si e mucha no tin un momento di rust, e no tin e momento pa process, right, e emotions of how they feel about something. Ta mi ta kere esei tambe por ta ta importante ku kon bo ta structure nothing time, right? Den mane muchanan. Kon bo no ta hasi hasi na quiet time, por ehempel. Sa ku bo ta djis don't do anything. Pasobra mi ta kere tambe despues un dia druk. Mane for si nan den un camp nan ta hasi yen actividad. Nos no ke pa ora e muchanan yega kas ora nan ta bai tibia ku nan tablet and again their brain is getting stimulated by yen prikkels. Mi ta kere e ta hopi nesesario pa nan tin e tempo di deskanso pasobra no bo ta bisa esei ta un un key thing pa boredom is not bad, bo sa? Pero pa muchanan nan I'm bored, it's like the end of the world, pero actually e ta yuda tambe pa e manera bo ta bisa pa e brain por para ketu i process full e dia. E ta algo ku Nos tin ku inkorporá mas den e rutinanan di nos muchanan, ku ban have a moment ku nos no ta usando devices, ku nos ta djis rust. Bo sa, esei por ta tambe un connection time ku mayornan, por ehèmpel, na e promé ku nan bai drumi, bo sa, nan ta dru, nan ta sosegá, nan ta kombersá, anto e brain tambe ta get the down time that it needs. Pero banda di esei tambe manera bo ta bisa un conversation asina ku bo subrina, right? Aha, ku. Bo ta papiando anto it's like abo a hasi esey like nan no ta kere anto pero esey tambe ta pick nan interest pasobra bo por bay bek y bisa porque nos ban hasi esey we can still I can still do it although mi ta mi ta older pero I mi por hunga cu mud ainda bo sa so it's like cosnan cu nan ta pensa cu never in a million years bo lo hasi como mayor pero Kere mi nan ta bai keda kòrda meskos kon boso a kòrda e kanamentu pa bai dam. E tabata un experience ku bo nunka lo, e ta un memoria ku bo a krea ku e ta keda imprinted in your brain because it was something super fun. E no ta ta planned, right? Mayoria di biaha e tipo di activities ei no ta planned, nan no ta require money, etcetera, pero e ta algo ku a bin I bo ta out of kòrd'é. Aha, pasobra el a krea un bonding, right? Bo a go through this discovery mission or whatever with a friend, anto ku esei tambe ta ta importante, anto Mi ta kere manera bo ta bisa no, e e e kon nos brainsnan ta work anto ku mi ta kere trobe e e kosnan bunita i e kosnan menos bunita di bijvoorbeeld social media ta ku tur kos ta hopi impressive anto tur kos mes ta hopi mane grand anto hopi interesting anto cool anto si e no ta meet this very high bar di mane ku e ta worthy pa ta on the timeline it's not worthy period aha siendo ku tin hopi kos ku ta pasa In between y around bo sa these very big moments nan cu ta juist e cosnan cu ta super memorable y cu ta special. Y nos tin cu expose nos muchanan mas na environment. Mi ta kere manera bo ta bisa e e expectations en berdad ta hopi high door di loke nan ta wak. It's so. Con ta bisa, riba e tablets, it's so easy pa nan get that satisfaction. "Okay, wow, this is great, this is grand." Mi ta just click and den un rato, bo sa, they're having the experience of their life. Pero mi ta kere, manera bo ta bisa, si bo kita esey un rato, anto, "Okay, ban explore, let's go on a scavenger hunt." Como mayor, nos tin cu haci cos cu ta fuera di e norm. Pa nan hay'e great. Pa nan hay'e leuk. E ta diferente cu djis ban, por ehempel, ban wak un movie. That's things that they can do all the time. Pero si bo bisa, "Nos ta bay riba un scavenger hunt, ah, bo tin cu busca cos den cas." Of bo nos ta bay pafo den cura, mami of papi a sconde diferente cos, anto a base di esey, bo ta haya un clue, bo ta bay the next clue, anto mi ta kere nan ta bay corda esey mas cu si nan ta sinta ta wak un tablet na cas. Dus nos tin cu ta un tiki mas creative tambe, mi ta pensa, aunke tin ora e ta un tiki dificil cu nos mes schedule di trabou and so, but we gotta make the time. Anto, esey ta e E nos parte. Usa nos tools, no? Esey tambe ta un di e tools nan come in handy. E mes un tablet y telefon, I mean, yes, we are busy, anto por tanto nos tur no tin manera this creative brain cu por bin cu scavenger hunt, pero mi sigur bo encontra un di AI tools nan. Definitely. E por help out. Here bo ta bisa e lista di cos ku bo tin na cas, kiko ta environment di cas, etc. Of hasta saca un portret di bo cura, anto bisa puntra nan, "Where can I hide these stuff?" Dus mi ta kere, manera bo ta bisa, inderdaad, nos tin cu haci uso di e tools nan pa yuda nos, anto. E ta bay haci mas leuk tambe pa e muchanan, so it's something totally different. Anto mi ta sigur cu nan ta bay puntra pa keda haci. Pero mi ta kere, en berdad, e parte di boredom, it's not bad. Anto esey nos tin cu para keto riba dje pa tin esey den schedule. No ta pasobra nan tin nan ta off of school, nos tin cu pak nan schedule cu yen cos, paso we don't want them to get bored. It's okay si nan get bored. Dus so nos ta haci actividad en despues ta bay tin un momento cu we're not gonna do nothing. Anto esey tambe ta hopi importante pa nan por rust. Ja, ultimo question cu mi kier puntra eigenlijk. Nos a papia di berdad e mundo di tablets, etc. Algo tambe cu mi a ripara ta cu na Aruba anto, mi ta wak muchanan ta wak kico ta pasa afo, por ehempel, of con bida afo ta ziet eruit. Anto nan tin e tendency pa sinti mane, "Ah, pero na Aruba no tin esey, of na Aruba no por hasi esey," etc. Kiko tambe por ta conseho nan cu boso tin pa mayor nan, pa por ta hasta school nan, of leiders nan cu boso, I mean, by all means, mi tambe ta tine, no? Mi ta wak film nan, ora mi ta young. Anto mi tambe di con e high schools ne ta mustra asina y nos high schools no ta mustra asina, right? So we've always had that at least for the moment cu basta globalization ta echt un thing. Pero hoy en dia e ta cu muchanan ta wak content di un otro mucha. It's not just a movie anymore, right? Nan ta wak YouTubers, nan ta wak family YouTubers, nan anto con nan ta bay om por ta con summer. Anto esaki mi ta comprende, ta crea por ta expectations nan cu no ta realistic at all. Pero con mayor nan por ta tambe navigate e pues expectations nan cu ta unreasonable relata na social media use, por ehempel. Mi ta kere we have to talk about it. Tin cu papia di dje. Por ehempel, manera bo ta bisa, hopi di nan ta wak influencers nan, anto nan no sa e bida behind that. Dus con hende ta bira influencer, kiko ta e di con nan ta promote all of these grand toys and the candy and all of the great stuff. Kiko con ta yega na esey? Mi ta kere nan nos tin cu educa nos yiunan mas miho pa sa cu e no ta just fall out of the sky. Bo sa, nan a yega na esaki door di hasi tal tal cos. Kiko ta un influencer, why do they need to promote all of these stuff? Anto cu en berdad e ta diferente cu nan, so mommy's not an influencer, for example. Bo sa, dus mi ta kere nos mester ta mas consciente den e parte di no just bisa cu esey no por, of pero tambe splica the why behind it. Mi ta kere tambe na school, por ehempel, no solamente e parte di muchanan cu ta riba TikTok of info, pero tambe ora nan ta wak cosnan cu ta menos bunita, por ehempel. Paso riba TikTok hopi cos ta bin, no? Nan por haya nan mes den pa wak e tragedia na Venezuela, por ehempel. Y ora mi ta esey ta cosnan cu mi ta kere cu we have to be more vocal about it. Paso muchanan ta wordo exponi na hopi cos. Anto na school, por ehempel, nos por touch a topic on si nan a wak and to talk about what is happening pa nan ta un tiki mas consciente. Naturalmente mester ta mara na edad di muchanan mas grandi who are exposed to these things, pa nan sa that it's not everywhere, it's not the same. Anto e comparacion semper ta bay bin. Pero mi ta kere nos tin ku hasi nan un tiki mas konsiente di why, the why. So hopi bia komo mayor òf yufrou òf nos ta bisa no wak esei òf kambi'é, swipe up. Pero nos no ta splika ok pakiko mi no por wak òf òf splika pasobra it piques their interest kon ku bai bin. Si nan ta bezig ta wak e nan ta interesá den pa sa kiko ta going on. Ta manera pa mi bai bek riba di influencers. Bo sa mi ta wak ku mi sobrinonan mes ku nan ta wak kosnan ku ta leuk. Awor ki tin e kos di e, correct if I'm wrong, e nido, e kos ku nan ta, Ah, si, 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 that's si, like a si. whole trend. Si, anto tin so many of them. By Tin all means, so mi ta, mi ta, many, mi bo no tin tin e hopi jelly chance. cat nan, bo tin, Yes, so mi yes. sobrino tambe ta all into that, anto bo sa she wants all of the jelly cats, anto pasobra ta wak e influencers tin all of the jelly Tur, cats on their aha. bed. Pero manera bo ta bisa bo tin como mayor bo mester ta realistico cu nan bo tin cu have those conversations. Anto sa mi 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 rumannan ta hopi aware of that, nan ta papia cu nele, she has jelly cats si, pero the it it reach to a certain extent tambe cu bo you can have 20 jelly cats, bo sa? Anto e e e cos ta tambe cu pa splica con e bida di un influencer ta bay. Bo gusta un hende riba TikTok anto nan tin asina hopi jelly cats pero kisas e compania di jelly cats are giving these stuff to them anto ta hopi importante pa nan tur tiki consciente riba how does that work. Anto eynan nan prome cu nos bisa no bo no por of stop di wak e con ey of ban splica nan anto pa nan por comprende un tiki mas miho what is going on. Anto mi ta kere eynan nos tin cu yega echt e parti di educa y no djis desmes. I mi ta kere lokual ku a bisa no, e acknowledging ku esei ta bèrdat, ku nan ta wak esei, sí, different people have different realities. Pasobra mi ta kere tambe den e dismissal e ta krea manera un cognitive dissonance, pasobra nan ta manera oke bo ta dismissing mi, pero it's not like they stop watching it òf bo sa ta stop happening, dus nan ta sigui wak e, anto nan ta manera oke pero mi ta getting dismissed, mi no por puntra. Mi ta kere acknowledgement tambe tin ora ta Hopi importante, ami yegi tin un di mi sobrinonan ta echt puntra mi randomly over di manera un YouTube family. Turns out nan ta manera un Mormon family. Anto nan tin manera masha hopi yu mes, etcetera. Anto el a take me full out of manera, bo sa context pasobra ami ta gewoon manera where is this question coming from? Anto e ta manera si, pasobra e ta papia manera conoce nan, right? So obviously e ta wak nan videos nan. Anto mi ta manera who are these people? Like who are you talking about? Anto e riba ta cos, anto e riba ta acknowledge cu manera oh my gosh si, basa na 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 Aruba e no ta comun pa hendenan tin cas cu manera 20 kamber, that is not normal, bo sa. Pero na Merca tin casnan cu ta manera mas grandi, anto e riba ta splica nan con nan ta get built, but also nan ta un very big family pasobra cu nan belief system ta kere aden, right? Dus e famianan aki por ehempel nan summer santa ziet eruit hopi diferente dan they would for us for example. Anto bo sa e ta acknowledging cu e curiosity ei ta come out of a genuine place, pero tambe usa e momento cu mane ok let's center back to nos famia, bo sa? Mane kico ta reality ki nanan, kico ta within e context, mane nos no tin lakes por ehempel, nos tin beaches, anto tambe bo por haci mane fun activities. Por ta ban busca contact Con diferente. Aha, content di hende that live on islands. Bo sa? Anto bo tin un idea what that looks like. Dus mi ta kere esey tambe y mi ta kere summer ta ta periodonan depende di edad tambe cu por bin cu certain pressures nan, ta bin cu un tiki anxiety, aña escolar nobo cu ta bini, right? Mi no sa ken ta bay ta den e klas por ta of mane depende di edad si nan ta teens tin un expectation cu mane mi tin cu come bo sa? Hormones, tur esei ta Sí, hunga rol, mi sí. tin cu bin mas nice e next schooljaar of mi mester bin cu this big mane haircut change of I don't know whatever. Dus mi ta kere e e conversations nan ei tambe ta importante. Acknowledging cu tin cosnan cu anxieties cu diferente mucha diferente edad tambe ta experiencing in that time. I mi ta kere e ta hopi importante pa para keto nesei, no? Pasobra nos ta nos ta pensa cu they just go along with it. Okay, nieuwe schooljaar, tas nobo, gets, fine, everything new, but okay, what's happening with them inside? Osea, e nerves, e anxiety, klas nobo. Pakiko por ta nan mester a pas 10 kets, anto bo ta mane di djis kis uno, pero pa nan e no ta djis kis uno, e kets ki ta bai determine hoe mane mi no sa mi social ranking, yes, den e skol, right? Aha, aha. Sí, dus e ta, e ta cosa ku bo no ta para keto na dje, but den nan mente so much is go, is going on. Di chikito bo sa bai grandi, nan tur ta experience things differently. Anto mi ta kere einan nos tin ku puntra nan, ok, pakiko nos tin ku pas dies kès eigenlijk? Aha, sí. Anto nan ta splika bo. Sí, sí, nan ta, nan ta, nan ta. Dikon esaki no ta bon atrobe? Ah, ok, cool, sí. Sure, por tabata full disagree, pero. Pero pa duna nan e opportunity ei, bo sa, pa nan por por splika, pa nan por voice nan nan opinions, pasobra nan tin un opinion sowieso. Sí. Mi kere ta bunita pa wak e temporada aki tambe como un transition period, because it is, pa pa mayoria studiante ta un transition period di, bo sa, un klas pa e otro, anto wanneer un un etapa chikito pa un otro, den algun caso e change ta hopi grandi, anto den algun caso ta mas chikito, dus mi ta kere bo sa nos papia di boredom, anto no hinka muchanan tur siman por ta den un activity, pero also allowing the time and space pa have conversations di, Sí, bo sa? sí, hopi importante. Kiko, kiko nos kier neem mee ainda di e aña escolar anterior, kiko no a work por ta, bo sa? Anto kiko, sí, esei tambe ta creating safe environments for the emotional aspect. Chanel, thank you so much pa bin spend un djasabra mainta cu mi. Tin anything cu bo kier leave people with cu por ta ta scuchando? Sí, pa klausurá, mi kier a djis agregá ku riba nos Facebook page di Fundashon pa Nos Muchanan por follow nos. Anto riba nos tin un album ku tin diferente campsnan, ku tin diferente informashon tokante camp. Den transkurso di dianan tambe nos ta bai pone mas tips tokante drumimentu, tokante biahamentu ku bo yunan, tokante e struktura tambe, tambe tokante diferente aktividatnan ku bo por hasi, manera por ehèmpel buki di prèt tambe ta un. Ku muchanan a haña. Dus blader den esei tambe komo mayor i wak ki tipo di aktividatnan bo por hasi ku bo yunan. Tambe banda di esei mi kier a djis rekordá tur mayornan ku no ta importá e tempu ku bo ta pasa pero e quality time. Dus e tempu di kalidat ta hopi importante. Por ta sinku minüt mes pero una bes ku bo ta konektá ku bo yunan anto bo krea e ambiente safe i sigur pa nan, nan ta keda kòrda esaki pa semper. Dus einan nos kier yega, esei tambe ta eigenlijk e meta di Fundashon pa nos muchanan, pa keda eduká e mayornan, pa keda yuda e mayornan den e situashonnan aki. Anto si tin kualkier otro pregunta tokante kèmp, kiko bo tin ku tene kuenta kuné, fuera di kèmpnan tambe si tin si bo tin diferente preguntanan tokante desaroyo di bo yunan, por tuma kontakto ku nos na seis nuebe nuebe ocho nuebe sero sero, esei ta nos whatsapp number si en kaso no kier yama, òf por yama via whatsapp tambe. Anto por komuniká ku nos ei riba. Tambe por pasa serka nos libremente. Nos ta habrí di ocho or pa kuater i mei, non-stop. Dus si kier ègt un sita pa papia tokante diferente kosnan, nos ta mas ku willing pa yuda. Anto ku esei mi kier a bisa Carolina hopi danki pa e espasio una bes mas. Anto for whenever you want us to come back, nos ta ei semper pa yuda. Thank you so much. It's always a pleasure. Anto mi ta contento manera semper mi ta bisa ku na Aruba nos tin organisacionnan ku ta traha na bienestar di nos muchanan. Anto si ta making mi no ke bisa life a little bit easier pa parents pero e navigation thereof. Little smoother. Si, little smoother. Anto mi ta kere ku nos mes ta hopi contento ku e resources nan ta exist. Anto mi ta spera personanan ku ta skuchando anto ta sinti ku nan lo kier hasi uso di e resources nan sinti comfortabel to do so as well. Alright, si bo a skucha e episode aki towards the end, anto bo ta manera, what were we talking about? Bo por skuch'e back un djis riba Cool FM su Facebook i su YouTube di Sincerely Carolina tambe. Yes, mi kier a bisa boso tambe, manera mi a menshoná siman pasá, mi tambe ta hasiendo un summer camp ku su final activity lo ta na radio, dus lo e bedoeling ta ku e teensnan ta bai bin, anto nan ta bai papia about un little advocacy plan ku nan a create pa organisacionnan ku ta trahando di diferente forma pa trece puntonan dilanti na nos comunidad. So check it out si bo tin questions about that. Anto I will see you again next week, probably. Anto si, pa esunnan ku tambe ta dealing ku congestion, hang in there. Mi ta sinti it's been a while, mi casi no ta, mi mi no sa mas kon mi stem ta zona. Sounds congestion. E ta gewoon, anyways, mi ta spera ku e summer vacation aki no ta solamente un summer vacation di recovering di un griep pasobra, wow. Si. Anyways, have a good Saturday and good weekend. Anto be nice, be kind, make better choices. Bye. Ah, of course, danki na Toto, na Cool FM, La Roche-Posay and Pringles. Thank you so much. Okay, we'll see. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every